Ynne i step heipor kamwa 11 duna haroh u Phailang Lamare uwa em 24 snem i rta, uwa na ka chnong Saphai, West Jaintia Hills District, da khlad noh u hadien wa ka thuk thuk wa yah u da li psiah ha tyngkong kawi ka trok wa em ya u number WB 23E 9011, iwa da jia ha u surok bah Shillong Jowai, mar hajan ka Ummulong Bitsaw, West Jaintia Hills. U Phailang Lamare toh uwa kreh kam uwa yah kari 112 Emergency Response yong ka Ummulong Beat House hi. Wei heipor wa jia katkam i khana ki paidbah wa sakhi, da ong kiwa dang wan bam ja u na kawi ka dukan, wei da liwan u da ka thuk thuk. Wei manda poi ha kani ka thaw yow sar wa rap dong, kamtæ ym ye de u wow khun heipor wa biang, wei da li psiah noh u hapoh tyngkong ka trok, kawa wan mar pyrchah, kawa lai chiliang Shillong. U Phailang da khlad noh u pynheini i thaw wa jia neidaw wa i khlieh yong u da piah da pra lut i. Da pyntip leh wa ha kani ka thaw wa jia, kawi ka manbei deilang wa ar ngut ki khynnah wa lai luti na footpath, da lait ki neijia wa sngewsih deiwa ye ki u phet smat, neijor iwa leh i khyrngiat ki. Neiliang ki pulit ka Ummulong da song wei rah ki ya ka met u Phailang Lamare khnang yow leh yeiwa em kam.